Hai, what's up bos? Nama saya Reza dan di video kali ini mungkin agak sedikit berbeda. Di beberapa bulan yang lalu, sepeda saya itu rusak. Rusaknya itu di kaset hub atau umumnya itu gear belakang. Itu rusaknya parah dan saya juga lagi down waktu itu. Terus, alhamdulillah kali ini saya bisa bangkit dan saya bisa memperbaiki sepeda saya walaupun dengan budget yang seadanya. Dan kebetulan di salah satu video saya ada yang komentar, itu namanya Muhammad Rafli. Nah, pas banget nih, sepeda saya sudah saya betulin dan saya akan share apa aja spek yang ada di sepeda saya. Langsung aja kita cek. Handlebar saya pakai bar terminal ukuran 9 dan gripnya no label. Dan ini grip no labelnya saya potong kupingnya karena saya merasa terganggu dengan ada kupingnya di sini. Oke, kita yang di bawahnya bar itu saya pakai stem United Front Load lokal. Terus di salt saya itu pakai fork salt, tapi nggak tahu aku salt yang apa. Terus yang di headset saya pakai headset apa adanya, tapi sudah bearing. Terus di ban depan saya pakai ban Fit Biko ukurannya 20,25. Terus yang di rims depan aku pakai rims no label, dan di hub saya pakai hub no label juga. Dan langsung yang di pacalan itu saya pakai crank Exodus ukurannya 175 mm, dan di pedal saya pakai no head kalau nggak no label. Ya, nggak tahu, saya kurang tahu sekali. Ininya kalau nggak no head ya no label. Terus yang di Sportcat aku itu pakai Sportcat Salt Plus ukuran 28. Terus di frame saya pakai frame custom ukuran 20,6, dan di saddle saya pakai saddle pivotal merek FA, dan seatpostnya saya pakai seatpost WTP warna kuning. Terus saya pakai set clamp no label. Terakhir kita sudah ada di ban belakang, saya pakai ban Maxxis Grifter ukuran 20,10, dan di kaset saya pakai kaset biasa yaitu YKN, nggak terkenal palingnya. Terus di rim saya pakai rim no label, dan di semua ruji saya pakai ruji yang biasa-biasa aja, dan nipple juga saya pakai nipple yang biasa.
Dan segitu aja picture kali ini. Saran dari saya itu, kalau kalian ingin membangun sepeda BMX, lihat dulu budget kalian. Kalau kalian memiliki budget yang tinggi, kalian bisa beli spare part yang lebih bagus. Karena spare part saya itu apa adanya, sesuai budget saya. Yang saya keluarkan dari saya beli sepeda BMX ini dibilang cukup hemat, apa adanya. Yang penting saya tuh prinsipnya tuh saya bisa latihan, saya bisa maksimalin apa yang ada untuk saat ini. Oke, dan mungkin suatu saat kita bisa bertemu di lain waktu dan kita bisa sharing tentang dunia BMX yang ada di Indonesia maupun di luar negeri. Oke, and see you, goodbye.